IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Kalikagum iti local government unit ti San Nicolas nga Maiyamammo ti one town one product da iti Ballasiw Taaw. Segona kan Vice Mayor Napoleon Hernando dahito iti maysa nagsaritaan da kan ni Governor Cecilia Araneta Marcos sa idinagdanon da iti isla ti Hawaii. Kinana ni Hernando dagiti pottery product ti San Nicolas ti gagamda nga mailako abroad kas panang suporta iti lokal. Hindi ko agad kaya't nila yung Ma'am Cecil nga i-postro dagiti anyaman iti business opportunities kasi ba ito naman iti produkto sa Nicolas na mailako iti Ballasiw Taaw. Ito iti amok na nagbiyayan na kamno may pakita kung may yung amo ka iti na luma-luma na estado di manaman di mailako mo trade di probinsya tayo nga Ilocos Norte. Ano kang runaan nga produkto deti, sir? So may il San Nicolas deti pata ito istamad lang iti makmakan ken ti probinsya kasi malagit ti Inabel ken dati na kay mabalita nga i-expo. Kabayatan na si sosuporta iti Provincial Government of Ilocos Norte iti plano ti local government saan laang ti San Nicolas no dikat karaman pay dagiti abel product kanda dumapay. Para iti IFM News sa Idol Bernadette Toledo tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.